Sibathandazela daily bahambe. Kodwa ha siyamazi umelusi. Siyamazi umelusi. Kunento la ngaphakathi. Afuna uzutshela ukuthi this is your pastor. Afuna utshela ukuthi this is your prophet. Afuna ngize kunikeze 10 reasons ukuthi I am your prophet. Ha kunento la ngaphakathi. Sometimes you can't even find the reason. Noma ngazi ukuthi why, but kunento that keeps me here. Bashiya labantu babaze bakhale inyembezi. Lithi iBhayibheli, when the scroll was found, ngoba kuyafuna ukuthi usithole. Kuyafuna ukuthi usithole. Omunye wathi ngiyilindele lento izifike. Uya kuyo. Draw nearer to me, I will draw nearer to you. That's the book of James. Draw nearer to me, I will draw nearer to you. UJehova uthi sondela nami ngiyasondela. Come to me, I will come to you. When nina nonke nikhathele nenisindwayo, uthi uJehova ngiyeza. Khulumani mani, uthi wena nonke nikhathele nenisindwayo, lithi livesa. Lithi uthi uJehova ngiyeza. Lithi wozani. Yabo ukuthi lento ngawuvuke nje ingenile uya kuyo. Uya kuyo. Something in you draws you closer to God. Something in you draws you closer to the word. Something in you draws you closer to the spheres of righteousness, clarity, to the spheres of God. Kunento ngaphakathi kwakho ekudonsela entweni kaJehova, entweni kabani? Ngisho uyibona into embi ukuthi ngiyo e-right ekumele uyenze la, but kunento ekudonsela entweni kabani? KaJehova. I love this. Bible, when Josiah received the scripture that was found, lithi he rented his clothes. He wadabula impahla zakhe, rent his clothes, wadabula impahla zakhe. After sekasidabulile impahla zakhe, wakhala in dismay, wakhala, akhaliswa ile nto ayemukele. Uyabona abanye benu nikhaliswa ukuthi siyaniprofetha. Mina manje sengifuna nikhaliswe yizwi. Sesike saprofetha abantu bakhala phambi kwethu, and I would say thank you, Father, ngoba sikhuluma into ebengacabanga ukuthi singake siyibone kanti zoyilungisa. But funa sometimes sithi masithi sifunda izwi, sisalifunda singakalishumayela, kube nento ehlisa inyembezi emehlweni akho because we are touched by the word. Ubusiswe umuntu othintwa izwi kaJehova, ngoba abanye sebaba nonchalant even when it comes to the word of God. Bible lithi inkosi yathi mayizwa lamagama afundwayo ezwi, ithi yadabula nezimpahla. Ngoba okwakudala sekwendlulile. Hayi ukuthi sendlula nako Nicholas, okwakudala sekwendlulile, asendluli nako phambi kwaJehova. Ya Nkosi, nami mina ngiza nje kuwe nginje, ngamukele nginje, angike ngiguquke, asendluli nako, siyakwendlulisa, siyakwendlula. Hayi ukuthi sidlula nako phambi kwaJehova, ngoba every day abantu babelokhu basitshela bathi nami kwasha kwaqima lento, angeke ngikhona ukuyilahla. Decide awulahle lento, decide awulahle. Njengoba wadecide uyilanda, ungadecide uyilahle. Njengoba wadecide uyoyenza, ungadecide ukuphinde ungaphinde uyenze. Uyakhona nje. Let your yes be yes and let your no be no. Uyadecide nje namhlanje, lento yokufebe ngiyayilahla namhlanje, lento yokuhleba ngiyayilahla namhlanje, lento yokuphila ungazi ukuthi ngiyiseqa mgwaqo ngiyikhwantama ibele kuvula noma engawubana ngiyayilahla namhlanje, lento yokubanjwa kunoma engangibani ungazi ukuthi isivalo saseholena e-community hall ngiyayilahla namhlanje, lento yokucabanga ngicabanga ngingazicabangeli ngelikusasa lami ngiyayilahla namhlanje, lento yokuphila impilo ungathi ngumuntu onganangqondo ngiyayilahla namhlanje, lento yama-drugs ngiyayilahla namhlanje, lento yobuthakathi ngiyayilahla namhlanje, lento yokungabongeli abanye abantu ngiyayilahla namhlanje, lento yokungaxoleli ngiyayilahla namhlanje, lento yokuphila ngiphila ungazi ukuthi lo mhlaba owami ngiyiwala awusiwo abanye abantu ngiyayilahla namhlanje, lento yombona ngiyayilahla namhlanje, lento yomhobholo ngiyayilahla namhlanje. Uyayazi into ebhedayo ngoba unembeza wakho uyakutshela bawenza into ebhedayo, ngiyayilahla na. You can decide, you can decide. Ibhayibheli encwadini yaJohn chapter number 4, iBhayibheli lithi uJesu wadibana nomfazi. Lithi iBhayibheli wayengophi-ke lona? Lithi bekanenkinga yamadoda. Lithi iBhayibheli wambuza wathi iphi indoda yakho? Wathi yena hayi nkosi yami anginayo. Wathi usho kahle ngoba nalesi endlini akuyona eyakho. Lapho ngiyamthanda umuntu owafika kuJesu awavule avuleke alikhulume iqiniso, athi nkosi yami anginayo, ngoba uyazi umuntu makanawe ukuthi umuntu wakhe wamareha noma umuntu obambe isikhathi. Some people are not life partners, they are placeholders, Charles, empilweni zabanye abantu. And uyazi mawune placeholder, uyamfuna umuntu wakho. Ngaka abanye abantu bashadile, hayi ngoba bafuna ukusettlisa down, they just settle for that person. They keep on searching for the next person. Why? Ngoba vele bengafuni umshado nalo. Khona umuntu amfunayo, lethi sekahamba iminyaka. Abantu umfazi uJesu masekamtshela zonke indaba, lithi walahla phasi ibhakede. Lo muntu bekayekho amanzi lapho, bekangawakha agijime nawo ayedala, kodwa walahla phasi into wase uthi hayi, ngimtholile ongitshele yonke into. Wena wangenwa yiliphi ivangela elithi uma lemngenile ungakhulumi ngalo? Washunyayelwa ubani wena othi uma sewumukela uJesu wesaba ukushumayela ngayo? Nathi siyashumayela everywhere nasikhona, ngempilo yethu, ngokuhlabelela nangemthandazo. Wena wangenwa yiliphi ivangela? Ngoba funa mayingene kahle lento, ungesaba ukuthi ngisindisiwe ngaze ngayithola indoda ayabekho labantu elungisa zonke into zami, engithethelela amadala wami. Ungesabi kufamily meeting uthi ngiyakuzwa konke lokho, kodwa ke sesibize uNkulunkulu ongabonwa ngehlo lenyama, emandapali yakho. Ake sesibize ubaba ya, ngeke kulunge siqhubeke nale meeting singakam-introduce kule ndawo le, singakamvezi kule ndawo le, ngoba siyakholwa. Walahlani wena mawusindisa? Walahlani? Ngoba abanye kulahleke bona, kodwa abantu batholakele ngoba balahlanga. Wangalahli, uyalahleka. Nkosi yami, abantu ukhuluma nabo la, ngithi mina wangalahli, kulahleka wena. Uyadecide that I'm not doing this anymore, I'm deleting this number, I'm stopping this conversation. I'm not archiving it. I'm deleting it, and I'm blocking the person. I'm no longer doing this anymore. I'm no longer talking to this person anymore. Kudecide wena. Then uqale lo hambo ke olusha. Uyazi usebambelele ku grade 1B. Ngoba lento engikutshela ngayo kwaka grade 1B, kunokunye okungaphezulu kwalo. Cabanga uGehazi bekasebenza nomprofeti. LeBhayibheli lithi kodwa wagijimisa umuntu obekaphethe igolide, wamlandela ngemuva. Can you imagine that? Ukuthi ungathi uhleli nomprofeta, imali ihlezi la, kodwa athi umprofeta asiyithathe imali yalo muntu lo, wena umgijimise, uthi umprofeta ushintshe ingqondo. Uyabona ukuthi seyilevel ephezulu lapho, purity in finances. Usahlula i-purity of the flesh, kune-purity of the eye, purity of the flesh, bese kuba ne-purity in scripture, purity in the word of God, and purity in finances. Usahlulwa kule yenyama, usabuswa isisu sakho, kuthiwa fasting uyadla. I-purity yemali yofika njani kuyo? IBhayibheli lithi kunezitsha, ezinye zi-wooden, ezinye zi-golden, but lezi ezi-golden is used to serve great people. But little Bible, even the wooden can, if they can patch themselves, they can become golden vessel. Uyabantu na ungasetshenziswa ey'ntweni ey'nkulu, but uyathanda ukuzenza umqwembe into nje kodwa kuphi lapha phasebridge labadlela khona kwamayimaye ya, ipletela kwamayimaye, into engangabukeki nakahle, usetshenziswa noma engangikuphi. Why? Because awufuni ukuba pure even when it comes to the flesh. Then iqala la phansi la, baba, ngicela ukuyeka lokho. Lithi inkosi yavela dabula impahla. Udabuleni wena? Udabuleni wena? Yini nje othi ngiyayiyeka lento le? I'm cutting this ties with these people, I'm cutting these people out, I'm cutting this thing out. Umuntu azesaba kudabula ngisho iseshi engamsizi nanga next, ugabe intambo. Lo muntu owamprofetha ngale ntambo, Charles wanana naye, akayifakanga, ulipansula, kodwa yena uthi uyogadwa intambo ebomvu. Umuntu esaba ukudabula intambo, kodwa lo wathi faka intambo, yena akayifakanga. Ubhobi na wena? Ngoba nenja nayo iyadabula entanjeni, dabula lento. Umuntu esabe bathi ngizoba namabhadi. Ngeke inhlanhla ilethwe intambo. Abekho ngapha, ngibe ngapha. Angeke ibhadi ilethwe intambo, futhi angeke ibhadi ivikwe intambo. I'm telling you, we live by faith. Kuthiwa the just will not live by sight, they will live by faith. Qala lapho le ndaba, dabula nje izinto. Buyele endlini namhlanje, thatha ama-5 liter uwathele phansi, uthi sengikhathele imbiza engenamsebenzi, sengikhathele ukuphuza lezinto lezi, sengikhathele ukugeza ngazo. Ngoba niyasonta nigeza ngezinto, niyasonta nigeza ngamanzi apinda, niyasonta ninamawozawoza, niyasonta ninezinto eniyihlafunayo, nifuna amakhastoma. Ubuyele endlini namhlanje, if I perish, I perish. Ake sekunikeza uJehova ithuba azihambela yedwa, azibusele in the name of, yeah. Okay, let's continue now, let's continue now. So now once there is a rediscovery of certain things, there must be what we call interpretation. After there is a rediscovery of certain things, funa kube nomuntu oku-interpretela. You see, you can rediscover prayer. Abanye benu noJehova. You can rediscover prayer because whatever you thought was prayer was not prayer. UNkulunkulu akutshela kanjani? According to you, this is not prayer, but according to them, that's prayer, because imthandazo ayifani. Thandazo kaHana kwathiwa, "I'm pouring my heart unto the Lord." Thandazo kaDavide wathi, "I prepare my supplications unto the Lord." Kodwa uHana wathi, "I'm pouring my soul unto the Lord." UDavid uthi, "Ngiyabhala." UJeremiah athi, "Record my lamentation." NoDavid usho kanjalo, kodwa uthi the lamentations, bathi isililo kukhala, bathi weeping can endure for the night, kusho uDavid, but no, nalo ngapha okuthiwa uJeremiah naye ubhala amagama athi, "In the morning your mercies are new every morning." Bhala isililo, kodwa uyakwazi ukuthi uJehova nanoma ngikhala uyayiregister lento ezumthandazo. In the morning uJehova uyongiphendula with mercy. So kuthi abanye bayakhala kuzwakala ezulwini. In the Book of Exodus chapter number 3, the Bible sengikuzwile ukukhala kwabantu bami. Kodwa uJesu asimzwanga akhala kakhulu asahamba emhlabeni, wakhala makayisiphambanweni kuphela. But before that, the Bible ithi bekavela phansi nje, emehla abheke phezulu, athi, "Father, thank you for you hear me when I pray. Lazarus, come forth." Yazi ukuthi imithandazo ayifana, so you can be reintroduced to prayer, reintroduced to prayer. You see now, when God reintroduced me to worship, ngahleka nami komnandi. Ngangifunda nje Psalms 100. I discovered ukuthi there are 4 to 5 ways of praising and worshiping God, rediscovering worship. Ngangicabanga ukuthi ukuworshipa ilokuma esontweni kuphela ngimemeze ngengoma, until I went to the book of Psalms 100, ngezwa ukuthi uJehova uneyindlela ezilapho 5 zokumdumisa. So you can rediscover even worship, and you can also rediscover izinto obongayiboni according to le faith ne journey yakho. You can rediscover how to give. Ngicabanga ukuthi wena ukunikela, ukunikelela labantu odibana nabo estradini, baqela imali, bathi, "Ngiyacela," uthi, "Nginikele," kanti according to you it's not like that. The Bible, babahlangene bamoya munye basendaweni eyodwa, lithi badayisa amaplaza, badayisa ney'mpahla, zabekwa la ngaphambili la. Lithi noJosefa ebekade ahlubulile, yangizwa mos, wathola impahla ngaleso sikhathi leso. Why kube njalo? It's because i-giving yabo, because they were now in, they are not out, they were now in. It has to start here before it goes outside, because mina ngiyathuka ukuthi kunabazalwane abahlulekayo kumnaka umzalwane ohluphekile, kodwa bafuna kuyonaka umuntu ongaphandle. Ungafa phambi kwabazalwane banosizo lwakho, bafuna ukuyosiza umuntu ongenamsebenzi, ongenandaba. Banganikeza iphara ukudla, banganikezi wena ukudla. Ubukhale ngendlala, banikeza umuntu nakasuthi ntambama aphume ngomese afune kuyogwaza abanye abantu. Is it wrong ukunikelela abantu ababhemayo nabangaphandle? It is not wrong, but ku-wrong ukushiya abantwana balambile endlini bese uyonikeza abantu abangaphandle. Athi uJesu, "Angeke nginikeze ukudla nesinkwa sabantu abama bese nginikeza." Ngiyaxolisa, ngeke ngikhona ukusho ngoba bazongithatha kabi abantu, bazongithatha kabi abantu. Information without revelation produces a panic. Produces what? Panic. I've seen a lot of people, they read one scripture, ungatrim umfundisi angatrim, they panic. Nitrimelani bafundise? There is no interpretation. If we interpret it, kuzoba malula. You will understand better, then you will understand why kwakuthiwa bangatrima. Kwakuyindlela yokuthi ama-Israelites ahlukaniswe kulabantu abahlangene nabo, bebaziwa ukuthi bantu abangathinti ikhanda laba, bebantu abahlangene in those nations, ngoba they were busy moving from one tyrant to another. Babahlangene, um-Israyelite kwawumazi ukuthi ikhanda kalithinti, kuthiwa lona-ke owaka-Israyeli. Le nhloko kwakuyindlela yabo yokuziveza. But wena ngoba namhlanje awukhona ukuyi-interpreta, so uyapanika. Yekani ukwenza one, yekani ukwenza two, owesifazane kalifaki ibhruku esontweni, uze ulwe, ulwele leyo nto. Sikhonze ebusuku, siyobaleka njani masiphuma esontweni? Sifake iroge lenzansi le, sikhonze ebusuku. These days are evil. Mangiphuma esontweni funa ngigijime ngoba ngadibana nephara, ngiyogijima njani? Ka in those days kunento baba ekufuna ukuthi abanye abantu sibathathe sibafake theology, bazoyi-understanda kangcono, because okunye ngeke kwakulunga kulesa sikhathi, akulungi manje. Bafundisi, kulesa sikhathi kwakuthiwa bafake impurampura ney'ngubo ezinkulu ezingaka, ungabhoma kule word esikuyo manje. Every time you preach, you have to wear something la enamatshe awu-12. Siyowathola lawo matshe lawo? Badla imali yamafu. Will you get those stones? Because those were precious stones. They were precious. So ungathola phi manje, ngoba nasesontweni kwethiwa wona lo mnikelo wabo 10 rand 50? How about the stones ke manje? The stones singabeka phi emakalini wethu? Ama-hustling boyfriend akasivala endleleni because they know these are precious stones. Niyangizwa kodwa ngenza kwena? So ufuna u-understand ukuthi okunye kwakulunga kulesa sikhathi lesa, kodwa kusalungi nini manje. Athi omunye, bafazi akamele bashumayele according to the book of Corinthians. Do you know the church of the Corinthians? The reason why Paul said to the book of Corinthians, bafazi abangashumayeli esontweni, ingani ngoba bafazi baseKorinte, because kwakuyindawo la kudayiswa khona, hlangana khona abantu bebeza ne-mentality yaku-marketplace, bayifake esontweni, bahlebe khona la, bakhulume khona la. Ngilona loyo asiphathele isinkwa sakhe somthendeleko, asiphathele newayini lakhe, kudlelwe emakoneni. Kwathiwa abafazi abangakhulumi ngoba bamsinde emasontweni. Hayi ukuthi yinto ebekiwe ibe standard. Timothy, hamba ubatshela nawo bafazi abangashumayeli. Kodwa uphinde uyasho umpostoli ukuthi akakho wesilisa, akakho wesifazane, akasiphikisi. Kudependa ukuthi ukhuluma naliphi ibandla. Bese sibiza yonke lento leyo siyiletha la scriptural purity, abanye abantu bese bayakwata, bese abantu bayakhala, ungathi siyadebate. Asidebate, siyadeliver. We are validators of scrolls. Asidebate, siyadeliver, so that you understand ukuthi uJehova akanandaba ukuthi noma ngashumayela ingane. Bible bebavalelwe endlini, kunentombazana kuthiwa uRoda, kuboshwe into undoda kuthiwa uPetro igama layo. LeBible bathi bathandaza ngaphakathi, kwavela uRoda, wathi lo muntu enimthandazelayo usemnyango. Kwasho umuntu omncane wathi, "Hama, I can sense in my spirit lo muntu enimthandazelayo ukuphi, usemnyango." So it means kids can prophesy. If they didn't listen to her until baze bathi ake sesimbathi, bavula umnyango, bamthola ngaphandle, because enye message uNkulunkulu angayisebenzisa, angayiletha ngomuntu ongamvalidate wena, ongamvaluishi wena, ongamboni wena. Ngiyangizwa kodwa? Okay, that's good. So if you want to be a validator of the word now, it has to cover you. And you have to learn to interpret. Make sure that you seek revelation, not just information alone. After information, seek what? Revelation. And there's no revelation without God and the Spirit of God. That is why we always have to have what we call the fellowship with the Holy Spirit. Hambisane noMoya oNgcwele. Ungaphathwa umoya wesonto. Ungaphathwa umoya welokishi. Ungaphathwa umoya wesikhathi, uphathwe umoya kaJehova. Ngiyangizwa mos. Uphathwe umoya kabani? KaJehova, the Holy Spirit. So kuthiwa kwasendwa abantu ke kulo mama lo abathi uRoda, bathi let us go there to consult. Uyazi umqoka kwabanye abantu. Yazi kwabanye abantu mababona wena, babona umuntu right. It's just that some of them, they didn't come to tell you that. But kunabanye abantu mabaqabanga wena, babona, bakubeka kwesinye isigaba. Ungaboni laba abaduzana nabo bangakuboni ukuthi uyini. Khona abantu abakubamba bakubeke lephe. To them you are great. To them you are powerful. And labantu engikhuluma ngabo akusibantu abaphansi, abantu abaphezulu. Because bantu okusame level nabo ngeke bakudumisele. Abantu okusame level nabo hlezi balwa nawe. Kodwa mina abantu abaphezulu, yabona, ungaze uvunywe abantu abaphezulu who are not going to lose anything by crushing you or gain anything by validating you. Those people bamqoka empilweni yakho. Naka lama compliments lawo. Yabona abantu okhule nabo, wafunda nabo, awuyindawo. Ngakho sometimes ufuna uphume elokishini. Ngiyaphinda futhi, sometimes ufuna uphume nje elokishini, ukuyohlala eTasbet, urente nje for ma 6 months or 2 years, uzobona ukuthi hayi man, uyazi lokhu nangihleli la, akakho umuntu ongidumisela lena. I can do anything ngoba akakho ngaziyo. Abanye benu ngabe nibosomabhizinisi right now. Into enenze nangabe bosomabhizinisi ukuthi solo uhleli la wakhulela khona. So noma ufuna kwenza into, uthi nomuntu othi, "Hayi bolindo, so ufuna ukuvula, hayi wena wenzani phela, wena udeserve izinto." Lento le isekudeni nawe, kukalwa la. Inyoni indiza le, kodwa amanzi waphuza la, and ikala la bese iyaphakama iyaphezulu. Yonke into ikala phansi. Abanye benu ngifuna ukuqala ngento enkulu, shopping center, qala ngesiphaza before shopping center. Umuntu uthi ufuna imali, ufuna ama-million. "I need a cash injection of 5 million." Yeah, wena, how can we trust you with 5 million when we have not seen you with 5000 rands? Sesikunikeza 5 million, how can you handle 5 million if you have not handled 50,000? Do something that will generate 50, then we'll trust you with 500,000 and we'll trust you with 5 million. Ngiyangizwa kodwa? Let's continue. They consulted her. Watch this now. Le gravity yalento le inkulu, abanye bena ni understand. Njengoba nginibalela abaprofeti laba bakhulu, kodwa kwayiwa kuHulda okungakakwakhulunywa ngayo before. Kule season le kunabantu abazokubafuna wena. Uthi uprofeti ukhona, uthi mo no, ngithunyelwe ku uJehova, ukhulume nawe. Uthi nakakhuluma nami wakhuluma ngawe, ngize kuwe. Ngiyakuzwa kodwa? Bazokubona this season. Izolo bethi bazokukhumbula, namhlanje ngithi bazokubona. They will see you. This season bazokubona. In the name of That's God. Remember now, prophetic authority is not about visibility, it's about precision. I'm saying again, prophetic authority is not just about visibility, it is about precision. Inkinga yakho ukuthi awukho accurate. That is why people can't come to you. You see, there are places we would be supporting right now, it's just that i-hygiene yakhona iyabheda. Kunezinye indawo engathiwa manje ziku high class, but i-hygiene yakhona iyabheda. Ukudla kwakhona nawe uyakwazi ukuthi kumnandi, kodwa ngeke ukhona ukurefera omunye umuntu ngoba kunezinto ozaziyo nawe ukuthi ish, ibrush lalapha liwashwa. Lona uzobona ibrush bese siyagabana, athi udla ukudla okune brush ongathi alikaze lawashwa, le sauce yakhona ifakwe kwamanye ama 5 liter angathi afeyila. Uyayizwa ke lento leyo? Some people have been greater, but inkinga ukuthi abakwazi ukuphatha into nice eseyincane. Ngizoba right mase ngiphezulu. Ngeke ugeze sosemshadweni, uqala ukugeza useseyintombi. Sanibona, angini nathi ngiyangibuyisa nje ukuthi. You see, there are people now who are seen as great, but heaven knows where clarity is. I'll say that again. Izulu liyazi ukuthi clarity kubani. That is why kunabanye abantu othi uyababuza ngento bangakhona ukukuchazela, kodwa khona oyi-one mawuthi uyambuza akuchazele. And I pray ukuthi bafune wena ke mina. Kube uwe lona le clarity. Ayikho into ebuhlungu ukuthi bashiye wena, babuza isidakwa, bakhona isidakwa, kodwa wena uyakholwa. Bahlonipha inyanga ukhona than fire. Ekhaya kini baze bathi, "Hayi, ngicabanga ukuthi siyobuza kulo mama walapha enzansi lapha." Ngingakhala mina, ngingakhala isangoma salapha ekoneni lapha, ngikhona ngiwumzalwane, khala vele kuJehova uthi, "Baba, ngembulele manje sifane siyisothe lento." Nathi sekuyongena inyanga iyosilwa nokusiloya, khala ungumzalwane, bring solutions. Ngaze kulanda omunye umuntu kunomthandazo esimaziyo wangapha, ngikhona mina, balanda umthandazi. It means izwi lakhe abaliboni, clarity ayitholakala kwe. Father, let them hear me by fire and by force, let them hear. That's God. Mina ngifuna ukuphuma ipost emsebenzini wakho, baze bafuna umuntu ngaphandle ukhona nawe. Kaba usebenza la, le post futhi uyayiqualifyela, kodwa balanda umuntu wangaphandle, baze bakhiphe bamarket, abamarket nangaphakathi, bakhiphela ngaphandle, ba-advertise abantu abangaphandle ngoba bakwethembi yabo ukuthi kufuna ukuthi siyithandazele ukuthi, "Baba, Nkosi yami, mababona mina bangabona umuntu o-confused, ababona umuntu one-clarity." Ngiyangizwa mos, babona umuntu o-right for everything. Hayi nje uthole bakubiza amakhiwa kuphela. Mina ngakhala mina makubeka ukudla nje, bafonela wena ngoba bayakwazi ukuthi hayi, uyabibileka, uyadla vele nje. Ah, it shouldn't be like that. They should ask you even when ukuplana izinto ey'nkulu, bakuplage, bakufake, kungadliwa, kuhlanganiswe i-event, ube in charge nawe. Once ngisho kunomngcwabo ekhaya, basakubizi nje ukuthi kunomhlangano, kunomngcwabo, kushona umuntu, awubizwa wena. Uze nje sowutshela uyogeza izitsha, wena awubizwa ngale mihlangano emikhulu. Why? Abayiboni clarity. May God fix that from today going forward. Now okunye, when you want to be the validator of scriptures, watch this now, you have to read the scriptures, because you can't validate something you have not read. Now uyayicabuka nje namhlanje lento. You must read scriptures, you must read scriptures. Read the scroll, understand the scroll, so that you can authenticate it. Ngeke uyibone into ukuthi genuine ungayazi. Yo, thina nje usuyibona i-Air Force ukuthi uyabona i-Air Force le i-Air Force yona, kodwa le i-Air Force yo, siyibheka nje, so i-Air Force yona yebo, kodwa i-Air Force yo, yes, hayi kabi, yes, i-Air Force. Uyabona le yi-Nike yona, yebo, yi-Nike ya, yi-Nike. Ngiyangizwa, kodwa why? Angithi uyayazi into enjani? If you know what is genuine, you won't even say much makuthiwa kuvela into efake. Ubona nje umuntu aqhoma naye phambi kwakho, uthi, "Eh, okay, wayithengaphi, wayithengaphi, wayithengaphi?" Chaza. Hayi, ucabanga ukuthi ifake? Angishongo njalo, ngithe wayithengaphi, ngoba uma wa inbox phela ungaqhomi kakhulu, ngoba wa inbox kwashisa ilanga, isale phansi lento. So even when it comes to scriptures, I always tell people, even people I mentor in ministry, I always tell them, don't have scriptures to preach. Have scriptures you can manage and maintain. Because preaching something you can't live is expose phambi kwalabantu. Don't preach for the sake of preaching. Preach something you know which I can maintain. It sustains me. I know how it works. Nangabona umunye ashumayela, bakhala abantu, wamangala, nikhalelani manje? Ningakhali. Short le. Thothi lescripture akasifundi yena, washumayela yena kuqala. Lento akayiregurgitate lena. He didn't mull over this thing. Akazi ukuthi ithintaphi lento. Uyifunda nje la, uyayiphonsa, sebayakhala abantu. So thina ningakhali, ningakhali, limnandi mos levesi. Akazi ukuthi liyaphi. Then you are exposed. There are certain messages that when you preach them, people start praying. Same time when you're preaching them. And you're not shouting, you're just preaching them. But kunento eba stirred up in their spirit, then they start praying. Hayi, ningathandazi manini. Okay. Ulahlekile banana naye. Nana naye akayazi lento. Kube nje ungathi umuntu uhlabela ingoma ye-praise, so sibona siyadansa bese uba offended. Ngoba esibethu siphakamisa izandla worship, kanti uhlabela ingoma yani? Ye-praise. Kanjalo ke noma ngakuthiwa ulethe message. Some people sibona i-reaction bese abantu bamangala ukuthi hawu, kanti bayasukuma. Bongazi into bazosukuma. You must be a person who knows what, okay, when I say this, they will stand up, they will shout, they will raise their hands. Here, possibly, they will do this, they will do this. And then here, they will sit down, they will not say anything. Just like your father. I always tell you, la bengazi ukuthi ngizohlala phansi ngithule mangifika la. La ngizomemeza, la ngiyazi ngizothula. Ngiza nomjovo manje. Yabo, le nto ngiyayazi ngoba ngiyiprepareile nginoJehova. Wangitshela ukuthi here they will be excited, but here you are equipping them. There is no excitement when you carry equipment. Masikufaka sikuhlomisa, akangeke. Ukhona umuntu wathi ufaka amamasela wahleka. Wawambona wajima hleka. No, uma uthi wakhe imasela, ngeke sithi siyakwakha ube lokuhleka. Usakakheki lapho. Yeah, usakakheki lapho. Usakhuthazeka. Mase sikukhulisa, uhlala phansi ubhale. Uthi kodwa khuluma Nkosi. Hayi, namhlanje ngathi babhekane na. That's when we are making sure that we are molding you and nurturing you to become someone who will be a servant tomorrow. Ngakho abantwana bakhuluma noma step mother noma step parents, they are leaders now. Because bekuyibo abaphuma noma kuthiwa liyaduma. Athi right lo, hawu, kayisaba imvula, hawu, akayisabi. Hawu, akayisabi, uphuma kunjalo kanti uyayisaba. But right now noma kuthiwa esontweni ebusuku uyaya. Noma ngathiwa manje kunomntana wakho wathi usitake kuphi kuphi, ulevula indlela uyayo, ngoba vele ukhula ungayesabi into yokukhishwa. Uyazi vele kwamele ngiphume, akakho omunye ozophuma. Ngiyangizwa mos. Ngicela uzweke ushayela izandla ke umama wakho okuthiwa i-step mother esakukhulisa kabuhlungu, yekela kubele kusibambela amagqubu. They made you a better person. Now ikhabishi manje. Would have been a vegetable by now. Lingisela abantu abahlala bangenzi next. Bathi bajutshwa izandla, abenzi next. Umuntu akagezi, shoot shoot. Phuma ilanga lize liyoshona akagezi, uyogeza mase liyoshona. Seyiqala lento yangihisha, seyifentisa kwayena adle lephuma lakhe, selifentisa kwayena kunganageza. Huldah confirmed because it was written in the word. She knew the word. She knew the what? That's good. And she didn't just only validated the word, she validated the consequences. Niyangizwa mos, of not following what was read there. Niyangizwa kodwa? Because abanye benu nifuna sinitshele ivesi elizonijabulisa kuphela, bese sisakutshela ukuthi phela uma uphila so kuzokwenzeka so. Mina always tell people, mangabe nje uyazazi ukuthi ubhizi ngotshwala, isibindi sakho siyasho naso. Okwamanje sisengakasho, kodwa kuhamba kwesikhathi liver disease is coming, don't worry, iyeza. Kidney stones ayeza. When you at toilet umemeze, yeah, ma kidney stones. Uyalibona itshe lashaya uGoliath? Mncane kakhulu kunama kidney stone. One kidney stone can mess up your whole life. One, you can't even move, hleli phansi. One kidney stone, one. Bathi umuntu angingadla ama-veg mina. Khona. Good. So check a clinic. Ward number 14. Mina nje ngiwathanda ama-veg nama-fruits. Mina nje ngifuna udla istarch sodwa. You don't have insoluble fiber in your diet to flush. Uyazi colon cancer? Uyazi colon cancer? That's the worst cancer of all cancers. Colon cancer. Juba lento bafaka ipipe la plastic. Juba lento wena usakhalisa i-ulcer nesilungulela. Uyazi colon cancer? Asiniyeke kuchubekana. Angadla no. Umnyatha ngwaphuza mina amanzi, ngifaka isqueezer ne-drink. Okay. Sure, Coca-Cola, sure. Manzi nje solo kusukela ekuseni wena ukaze waphuza amanzi. Solo kusukela noma ungathandaza uze wenze, ucabanga ukuthi how will the white blood cells and the red blood cells function in your body without water? Ngako ningaglowi. Ngako ningaglow, you can never glow. Your body needs a lot of water for it to function properly. Ngakho nithi nihamba, kunabantu abathi bahamba kube kuqhuma, athi angiwazi umzimba wami unani. Amanzi, kushoda amanzi emzimbeni. Noma singamemezela ngegama likaJesu, nale khanda liphatha lingapheli nje amanzi. Ngoba nokwathi phasi nje kuyabanda yikhokho. Kethi 2 liter uyi-1. Uyi-1 uyahamba. Uyapakisha asazi nini kodwa kona ukuhamba. Tshela ngini. Ukuhamba kona ngeke kube manje. Uphuza ikhokho bodla ikota. Inama chips amazambane neRussian. Wena uthi ukudla lokho neatha. Ngakuphuza ikhokho uthi sengidlile ngiyolala. Yini into eyakhiwa ilezinto zifakile? Next, ngakho ngigula kangaka. Amloyile prophet, uloyile kota. Angikhona ukulala ebusuku, insomnia ibangwa yile coke, ibangwa nalesinkwa, nale stash in your body. Your system is still digesting. I can't even go to the toilet, I'm constipated. Thandaza prophet, akudinge emthandazo, kudingeka ifiber emzimbeni wakho. Phuza amanzi, udle izinto ezine fiber. Eat an apple per day. Thola something uhlafune. So ngithandaza ziyovala inyawo zami ziyadumba, ama kidneys laba ngakuloya kusumeqo, ama kidney aqala ukukutshela ukuthi there is a problem. There is a problem. Saqala ukushift insulin ayimixe enyaweni manje. Those are your kidneys. Manje anizwa nina. Hayi bangiloya. Ilokho kwalapho usukwavakasha nje mfundisi. Thandaza. Akusikho kwalapho. Ngeke ukusola ugogo i diet. Some of the things it's what? Diet. Kunele kufika la ngase ngiphathwa ikhanda umntana abantu ufika ngesikhathi esiwrong. Ufike nje ngesikhathi esinjani? Eso beyizokubamba lento noma ngakafikanga. It's okay. It's okay. Ngihamba. Mina nginankinga, mina ngiyahlanyela mina. Mina uhamba kunesiprofethi because anginandaba mina. Amasuda amnyama ngase nike nawabona ngisho. Angazi ukuthi mangaka ala ko 20. Amasuda amnyama. Noma ningahamba nilandelana manje ngihlaba lo ngiyathola mina. Noma God forbid. Amnyama ngabe lokhu ngikwebula nje. Ngitomla nje, ngitomla. Ilula lento, impilo ngane zakwethu, even nasengadini yase-Eden, impilo, ukudla kumqoka, amanzi anjani, amqoka. Water is life. Water is Let's continue. Who Huldah didn't just read the scriptures. This is a mark of a mature prophet. Ngiyangizwa Moses? Yeah. A true voice of a prophet does not soften what God has spoken to gain applause. Awuyehlisi into eshiwo uJehova ukuze abantu bakushayele izandla noma ufuna umnikelo. Awuye kungcono ukulahlekelwa abantu kunokulahlekelwa uNkulunkulu. Is better. Mina ngifuna ukuthi nifane nami noma nifane nabanye abaprofeti. Sekukini. Banifuna indavu indavu ningakuthathi lokho. Manifuna ukubheda, nanifuna ukuba ababholofiti, cela ningakuthathi lokho. But manifuna ukuba abaprofeti, thatheni lokho. Sazoba umbholofiti wena. Wangalaleli nje la uyoba umbholofiti. Izophelela lapho indaba. Awuyindawo, you're not going anywhere. Awuboni next. Nomemeza ungaboni next. Memeza umemeze yini khuluma yini esigubhu yini hayi khona ngazi kwenzeka khona into wrong la yini ungayazi. Because you are a prophet, you are working with a prophet, you are working with a prophet. You must see. Kwamele ubone. You must see.